Seo go léir ó déanamh agam chun aghaidh fáú son an hospice déanam siad. Seo mo chéad lá inis ag tosnú. So níor ach hiúil mé síos ó mheabhair. I móig mé inis bouta a hain. Ding ding. Tá scetamíní orm agus éon uair a chuirnéin a ceistarm cén fág an dhéanamh tú rudí mar seo. Is son an mothachán seo a dhéanam mé mar braham bio. Tá mé nervhíseach in iseach, ní ach bheag gáín, ní an méid beidir is a bheith fáid cappa. Well, déimigh mé ar an bhar again is, ag shrón an board ag stána I dro an metal man, rachaidh mé timpeall an cúne I dro dúngar bháin, thugad sé 5 uair an clig orm an chéad bouta a chríoch nu, stoppig mé lón a raigh lam a ríis. Tá mé nervhíseach dó, an príomhrad náid go tá tíún go dtiuch sé bhaile sláán agus nachdorlóg éon rud fas a háise methe. Tosnú má. Súil go méid deis gon cuairt a bhuairt dó á méigint. Come on, pick up the pace. Come on, you've only 1,598 kilometers left. Tabharfaidh Jim Swift imethe ar a tros timpeall na tíre. So tásúil gan go bheidh sé cear clóir, ceap mí go bheidh sé muis a farga ar feadh mísa. Sin an céad seisiún críochnathe, truc a 3 kilometer rud ag mar sin. Bhí an gcué am aghaidh I gcóir cinnte 15 kilometer. Tá áthas orm go bhfuil sé déanta. Bhí liver a hain. Tar éis seisiún maith caiithú tú hain a chothú.